Amin Sadi, CPGEU Sidexien, admis en cycle ingénieur à l'école X Polytechnique. Bon, comme son nom l'indique, c'est un lycée d'excellence. Alors, dès le début, dans le collège, quand j'ai dit idée d'un parcours d'excellence, où le lycée d'excellence Mohamed VI de Ben Gurion est le choix idéal. Alors, j'ai fait le secondaire qualifiant tu vois, et après j'ai fait les CPGE dans le même lycée. Bon, le lycée d'excellence qui a donné la chance les élèves, les talents marocains, pour qu'ils voient le talent effectivement de leur vie, qui a un accompagnement excellent. كان مفرينا صراحه زعما كلشي و اون ا بو نبينو لو طالون ديالنا لو موند اونتي دابا كما كتشوف لا في اون كامبوس صراحه كانت اكسبيريونس زوينه سورتو كما قلت لك انا كون جيت من الكوليج دونك من الكوليج جيتني سند كانت عطاتنا واحد عشنا اون اكسبيريونس ديال واحد لوتونومي من 5ايام ولفنا اننا نبعدوا على الدار ونعرفوا ناس اخرين واحد الكاركتيرستيك مهمه في ليسي محمد سيد اكسيلونس هو كيغروبي لي زيليف من المغرب كامل دونك كانت واحد ديفيرسيتي كولتوريل وتعرفنا على ناس من المغرب كله دونك انا كان عندي واحد لافونتاج كنت في سيكوندير كاليفيون ديال ليسي محمد سيس دكسيلونس دونك جاي لي دي باش نكمل مي زيتود في كلاس بريباراتوار دي غروند زيكول في لو ميم ليسي حيت هما اللي كيعطيونا لا شونس كبيره باش نكملو في لي غروند زيكول لي زيكول لي بلو بريسيجيوز اللي كاينين في لا فرانس دونك ابري 2 ans ديال لي كلاس بريباراتوار في لو موا دافريل كيبداو لي كونكور Les concours, expérience à la fois difficile, surtout que Hnaya, qu'on a fait le Maghreb, qu'un décalage de 2 heures d'Ixam à la France. Donc les concours qui ont à 8 heures la France, on a 6 heures qu'elle bidou. Surtout où l'X, j'ai fait la dernière semaine du Ramadan. Donc on a fait comme 4 ans de soir, qu'on a fait faire, qu'on a fait 12 minutes, 7 à la chra, ou la chia, ou la chia, ou la chia, ou la chia, ou la chia. Qu'une expérience un peu difficile, mais alhamdoulilah, ça a marché. La première semaine, 12 ans l'X pour les X, banques XENS, après 12 ans MIN, les MAA centrales, ou après qu'il y ait 12 ans même CCINP, ou après qu'il y ait CNC de l'Amgrib. Donc, alhamdoulilah, je suis admis X, MIN ou centrales, qui sont les trois des écoles prestigieuses. Donc, j'ai choisi la plus prestigieuse entre elles, qui est X Polytechnique, qui a un cycle ingénieur, qui a une formation un peu exceptionnelle, qui fait le stage, ou fait 4 ans, mais je ne sais pas 3 ans pour les autres. وكتعطيك في الكاتريام اني انك دير دوبل ديبلوماسيون في شي ايكول بارتنير وهنا كيتح لك دي بورت اخرين بحال مثلا اللي تقدر تكمل في ام اي تي دونك مانتنون في ا كور تيرم كنفكر نكمل هاد 3 زون في بوليتكنيك ونحاول نكمل في شي ايكول بارتنير تكون حتى هي بريسيجيوز بوركوا با ام اي تي موراها باغي نخدم في البدايه ضروري في برا بوغ اكوميلي دي زيكسبيريونس في دي غران سوسيتي ابري ضروري خاصني نرجع للمغرب ونخدموا بلادنا حيت هي خسروا علينا بزاف الصراحه وخاصنا نردوا لهم جميعا